Sili ese na wā pēr le alofo le tua. Le alofa tuli lo le tua le wa malu pui ailo o tō soifua. Na o tō sila mailo maua pēle ma malosi. Vi ia ma whaaftaia pēle tua ili ma mana o lana tausinga. A o le ola le wā, ma lei fua mai, ma ala whai le neita e au te whaatalo fatu. Ma o whaafei loa i atu le ma malu i ate oile e tēna fau. Ia tai nane foi le fonga mai le pa i o Samoa. Ia o loi sila mai le upeng te whailangi. Ai le i tātou alo whaiwa le tātou tāpua inga pena masani ai. Mai ale nei awa noe whiofo whai ai. Whiasi ai. Ia ma whaali ai le alofa ma le anga le leo le tua. Tell all that God loves you. Ia and so do I. God is good and all the time. Elelele tua, te miuma. God is awesome. Let's tell everybody, o mai se tapuai. O mai se tatu e sula le alofa maleanga le leo le tua. O le tapo inga le swafo le tua te maa le alo maleanga nga pa iha. I whaafitai alawa le alii, a wawa na whaafafonga i le leo o lau te talo. O lea e fia ilo uloto, ma o vivi i atu i a te ia i lau pese. The Lord is my strength and my shield. In him my heart trusts and I am helped. My heart exults, and with my song I give him thanks.
The Lord is the strength of his people. He is a saving refuge. Let us pray. Our Lord, the Good Shepherd, who continues to save and rescues us from the depth of our challenging circumstances, we shout glory and uplift praises to thy name, Jesus. We seek the presence of thy Spirit to serve not only as our comforter, but our enabler. Reform us in this worship service we offer to stabilize your praises and return blessings upon us all. Le ali ile leo leo ma moe le lei. Ele se mea ma tau te motivai. Awa e te utu pupuina le wha moe moe o lau whanau. Awina mo I mātou le ngā luenga mana o lo wanganga pa ia. E whawhanga ma taitaina I mātou I lo manuia e whaavavau. Ia vi ia oe le soifua ma le ola tau mawhai o lau whanau. O Yesu Kiriso le whaola. Wa mātou ta talo atuai. Amene ma amene. Se tātu vivi atu I le tue le pese se lau fas fun marfitu. Se lau fas fun marfitu le vi inga ia te ia.
Mumona o whakalo whaaku, pa ia man malu kako au whial ngai kai amal kako inga loku, ia mai sin malu kako I kalesia Etena fau, me lo susuai sungan ko inga ia Tofaeono, male tina toina ia Doris, whiongala tia kontoina, malu lo whaingana wenga pa ia kako I kalesia, ma lo lava soifu mau male lagi mama, ka lofa, ia kula iaku male ile ava man whalo alukele, ongo le ngaluenga whai pea, whionga ki a kong kai li itai au, ma le vasenga ki a kongo, o le asesinga le kakongu loku. Kalikongu le umi foi se kaukalanga ngai kai au, o le neitai au se kai au fia, ma le makango fia, le ise kala vale umaua, nga o kala I mangu, ya Samoa le sota inga ma le sungal toina neitai au, o lo manguia lava I la ua, tato matu whale nganga, mai se foi le whanama le ainga atoa, manuia foi le malulo whaingana wenga, sunga le whaiwhiau ia na o tala, ma le sina ia walo, whionga tia konto ina, ia ma sunga ia wao ma latu whaletua, manuia lava I la tau, sa olo mamoli mai foi olo whaanga tato tina whaletua malolo to ina ia tunu whai, olo manuia o ia I lunga I San Francisco, ia olo mamoli mai olo whaanga, olo manuia lava o ia, whapea foi le awhina ia kasi, ma le ulunga li I fau, manuia foi le au singa tato I kalesia, le tina amtua ia Flora, iai foi le tina tia kone a toa iwa, tina tia kone tai opo, ia meis foi le tina ia Loretta Slade, ia whapea foi le whaletu malolo ia malua papa, ia whaftai le tio lo manuia lavi la tau le au singa tato I kalesia, whaftai le tio mou poea la tau malosi, ma to anga mai pea I tato pinko. Mana tua pei tato talasanga o nisi o tato ainga lotu lo whea ngai foi ma talawai ma lo whamaimai ia ile whianga tia kono ia whipule ai whapenano o whea ngai mana treatments for chemo ia le sungal chaplain pole for mai foi ia tupuola whaimai ua ka whea foi lato ainga ile flu ia le sungal toina ia mamai lo whea ngai foi mana treatment whapea foi tina ia whei le uso ia via ia whapea foi tina ia tise ia lofa le tua pa ia tona ao lofa ma whamaloi lato I ti ngama whaiwhainga. O nisi foi o tato ainga lotu lo whaimalanga ono whamamoe o ainga ai meis foi tuti mga luenga o iei le whionga tia kono ia semeatu ia whionga tia kono ia tia iu ia whapea foi whionga tia kono ia tai au mua ia tina ia whalute e whaimasau I rato I kalesia ma foi atu I Seattle ia whapea foi sungula wao ia osa o sa ma talanoa ma le whaletua ia taumate nei no tai au I masalo se taimi mua nei aso e toi te diu mai malanga I Las Vegas ia alofa le atua toi e pui ma leo I la tau ia tuli loa ina le mana lo lofa le atua pe a toi te diu mai le whaing malanga I le anganga whakerisiano sa au atu foi tato asia singa I le tato uso pulenga ia Samoa mai le poti po le whaso mai foi le sunga whaiwhiau ia Salatielu whapea foi le sunga ia Kelemete o lo manuia pei la ua whapea foi la toi kalesia ia o se talatu le atu sai mo tato asia singa nei tai au manuia tele tato matu whalenganga manuia tato ainga lotu soifua mamori tele le whamalo tongiola. Ia wale ngā luenga na ngafa malausunga. I le whalongolongo ma le maitau le i eise vai panoa le soifua o tangata lotu. E le ipa I ei le whamoemoe. O le foai wa, manino foai wa o foai I tino le whale pulenga ma lo te pina. Ma lo le moi manatu o wale tua. Ia ma le ngā luenga. Ai, sa nga I maia. Te wala au ma lo ufa aloalo. Tō mai o tō whinangalo ma la o tō pule se I tātou tuli vai I lumo le tua. E wha au le mori maulea. Ai sa ili pea le wha moi ola I lo o oto I ona au. Tātou titalo. Ta mai au lau sila I me umba. A ese ai le leita e ao wai. I te lava le langona wa. Na whatutunga tā le tai au. Ioi, whapapula o mātou mata,
pa i le sila ma le mātou wa ai le sulu mai o le malamalama. Whailonga le asufo. Au le tutu atu i o mātou vai le tua o le onga tusa. Langona le mawhatia, ma le saisaitia o ngase tu mau. Sa iei foi le langona o le whapalpala ma le musua. I le ulu fale mai o le leitai au, ai whaauta le tua le imanu malo le fili mana au. Sa tu i lava i mātou le leo le anganga. Na whai mawhsoswani ina ia whaia sa mātou whilinga. E leo mātou fale nei i le tua. Whaaftai ta māma le lotu tele. I le sangi mai a wale anganga tā pua i o le leitai au. Na mātou whewheo ai. Ta ape masalalau i le nā vai aso. E le i whai ngofie fo i lau tau singa alofa le tua i wheau mga luenga. Le fo i ae fo i o i mātou i tonu o fale mam. E o fo i la mātou mawhtanga i fale au lotu nei. Tele mau wheo inga. O fisa whalmai ele i malolo. O le tau singa mana atina e ngō fale ma whanau le tua. Na mātou whewheo ai solo le ala. Ai o mai ala nei tū la se i. Whaafile mua i le tai au. Au mai ala nei lau le tua se i mātou whaitawina lo walofa ma lo wanga le lei. Ta mā whaaftai. O lau pule leo wa mawalunga i le tai au. Whaaftai le mori mawola le tua na alo whai vaila inga ti akono. Le loa loa lo mātou nuu lo mātou whisanga ai meise i lātou lo malanga. O lo tasi uma i mātou i lau tau singa alofa. Mai se tu ua, se i o lava i le toi tangata o le nei maftanga. O au wha manuanga walasi, wa le mawhaitawina, o tele. O lau tau singa i le nei e kāne sia malona tau mwhai atu i tutonu mawhafo. Le tino ma le anganga, se ta mā whaaftai. Whaaftai mo le soifua whinau o utangata. O e tuina mai o lato auma o mātou lima le ngā luenga ina tau sia ma le mātou wha maoni. Le alawala o fua mai. E uiana leo apea le leo i rama. Mātou langona foi le loto wa whanonoa. Ai whaaftai le tu o leola. A wai le o le iu leo le nei soifuanga. O le oti whamai o le amatanga leo lo whaavavau. O le whaita toa leo lu fale ai i lato wa moe i lau wa fio. Ina ia mātou maua i le sao le tonga. E le iso na tua oi. Vi ia lau wa fio le tua. A wao malu pui le nei au lotu ma ona tangata. Whaaftai fo ia Samoa wao fie le nei tai au. A inga wo ma au mea mamai. Wa mātou o mai se i tā puai. Ia matuli vai i lau fio le tu o manuia. O lau fio lava ne e whai mea lofa. O lau taulanga wa ola i le tangata. E ala ia ke viso Yesu le ao le ekalesia. Au le tumtumunga ma le tawalunga le nao le mātu wanganga whaaftai. Ia maule i lau fio nei se i o i le whaavavau. O le mātu tstalo le tua. O ai ea e surfai ai mātou i o mātou maftianga. Pangatia i mātou. Wā. Langona fo i le tua le la vata wave. O ngā sengasi ma mai wa lulu i nai lo mātou malosi wa le isa mātou sa o le tonga. Au le loto le tua i le uma. Le finau mo la wa fio mo le fia ta wa nga ina. Ai ei teimi mo le o ngatusai mo le malosi o mātou tangata. Faafu i mātou le tua. Se faafu i mātou. Ia whaala ei ma whaofuina i mātou i lau wha malolonga. Wa iso fo i le mawhauwhau le ulu whale i ofisa ma potu fo mai. Ai fo i mai o mātou whale le o maua lava se fi le muta mā.
Se e leo ina le tua o mātou maftianga. Fua ai mai le vai la au ni whafoisia le malosi. Tului le soifua ine ia umi ma whafualeva. A wala mātou maftanga wale ngati te tonu o fale mainga ma whanau. A ola we ka le sia ma le ngā luenga pe ona etu ina mai. Mātou te talo le tua o lo malanga atu nisi o tō tino le nei maftanga. A wale tau singa ma le atina enga o ainga. Ia leo ina ma malu puipuia i latou. A o se malama i le ia mātou toi wheilo ai. Ia whailo mai lo finangano. Mātou ngofia le mātou wawa ai atu le tua. Tama whanau le leila wale ele. Ia me mita whaia e ailo mātou loto ma le anganga. I le tūlanga wa lātou au sia i tālonga ma whaanga tama. Sa moli mawina ma mata mata i le televise. Au la mātou tatalo le tu i le mātou vātu na nofo. Le to eseo i lātou inu ese. O whale aonga potu aonga. Alo whangia le tu o alo ma whana o le Etena fau. O afo ini potu ma whale whainga luenga lo pūna no wae ai. Anga le leile tu o matasi. I lau tau singa mamana. Whamanatu le tu walalo. E peo na tō matauina o lātou whaiva. Na mātou tatalo fo i le tu o mo le lalolangi ma na fili. Ia ta pena i mātou ina ia mātou i loona whautauta. Ia ai mese ai fo ina mātou la vātio na tali le whaingata. E leia se tali pupuni e sili. I lo o la ua fio le tu o le ola. Ta pena i mātou i la le tino. Ai a puna pea maola le soifua wha le anganga. Wha manatu ia i mātou le launga i le maunga. A o tō lau mai e lau walo pele o ke viso Iesu. Ia whai ia ma upenga. A upenga e tufi tau whao ai le tangata. Ina ia mau ai le soifua ma mau atiri ai lava. Mātou tatalo mo le ekalesia ma lona misiona. Pule au mai pea oe i lau wha sinonga. Ai whao ngā ina la mātou vai ma le whatau waa. Wha manuia yo mātou taitai. Wha manuia yo mātou lala. Wha manuia yo mātou tangata. A inga waunu whale. Wo ma au mea mamae lo mātou whaita po inga le nei tai au. Tai nane i lātou lo sila mai le upenga te whailangi. Vai lua tutusa i mātou i lau whaasoa. Ia ni ia ta pena i le sāwalinga wale nei vai asu sāwa a mātalia. Le vai tau le tua o whanau o lau e kālesia. Le vai tau o tūlata i le lotu ta meiti. Whaupenga ina whaiaonga ai sili o a mātou whanau. Ia lava saunia, lava ta pena. A wale aso wha moina le masina o momua. Mana tua fo i tō whinga o si o mātou ngā luenga le vai aso o momua le sao ainga. Wa iai i lātou wa lautongia. Anga le leima mafuteina pe i lātou e lo wanganga fsoswani. God, we've come to a portion of our worship that we love to express our needs and our concerns. We ask for your blessings, O God, because there is no other God like you. We come into this worship, into your sanctuary, with the purpose. Yes, we could have stayed home. We could have enjoyed the beautiful weather and the weekend that has what it provides for us. But we came here with the intentions to be blessed by you. God, before we depart your house, grant us those blessings that's needed. Intercede within our lives. Make sure that you are the foundation in our homes. Make sure that you continue to wrap us around with your unconditional love. Protect our entrances and our exits. May it be visible that we have you, Jesus, in our lives. That you are our sole leader, our sole God. Our Father, that we rely in everything. Equip us with the gift of love, patience, forgiving. Let us prosper in our faith and our belief in you.
The subject of today is about time. We're living on your allotted time for us. Let us have an impact on the time that you have allotted and granted. Amato whaalongo I lau whetalai mai le tua, ia oai, ia I mato I ala whaingofie, e ta pena hila mato whaamoe le ngata mo le so, a o tae au ma le lumanai. E tofu le tangata mo no moonga, o nau ta ingo le loto ma le anganga, mato momoli ma le whaaloalo ma le hawa I te tawai. Au le toi mana o le tae hau ta maa, le I fonga le nuu ma Samoa atoa, na o lau fio e tonu ai le tangata lo sala. E le mawhai foi na mausa mato wha maanga longa le nei lalo langi. O na o lau fio le tua le ola, e iei le mana, iei le pao ma lo siri esi. E a le na wha ailo ia Yesu Kiriso lo alo pele to tasi. Au mai alo na tino ma le toto, ia whai lea ma so tanga. Ia toi sa so ai matou le whanau ang sala. Ma le sili ese o lau fio. Ai a tanu mi ai o matu sa sema o matu o leu. E ala I lo walofa mutu vale o la matu tatalo le na. E whaaleo atu ma le anganga whaalo alo. E ala atu ia Yesu Kiriso le ali ima lo matu ola. Whaaftai tele. Amene. Tātou, tō vivi atu I le tua le pese se lau ono sifun ma lima. Se lau ono sifun ma lima o le vi inga I le tua.
Mali e fo ile. Whaasalongo le, tusi whai te wasu le kalesia. E mawhau lava i le meolo ngā solo i le soifua ma leola. Ia e mei se ai foi o tūlanga lo whtai ai pēa ma le tangata. Ai pua ina mai ai le mana vanga pa ia le tua mo oe ma ule nei foi tai au ma le vaitau. O le tusi whiwhilia o le, tusi tala whailaunga. Tusi ale poto. Tō lau mai mea lo tutupu le soifua ma le lalolangi. Ai tau a mai lai le ia whaatitau i le alofa ma le whaasoa le tua. Le alo ia ele tusi whaitau le whailaunga lo na matau pue tonu al whai upumomua se o le valu. Our scripture reading as we continue to follow our church lectionary of the CCCAS is found in the book of Ecclesiastes, chapter 3, verses 1 to 8. Tātou whaitau e peo na masani ai. Whailaunga le matau pue tolu. Ia, a ole, whaipumomua se o tu le valu. Tātou whaitau whalaflafua iai. Whaonga ina le tuspa ia Samoa, whaafonga maia. I le whionga pa ia o le tātou tua whamai o le mea malona tau sanga i me uma. Mo ono lava po i me uma lava i lalo le langi. Ono po e whasioti ai, mo ono po e whafo ai. Ono po e le peti ai, mo ono po e atia e ai. Ono po e la whai ai maa. Mo ono po e wha poto ai maa. Ono po e whea songi ai, mo ono po e le whea songi. Ono po e sai ai, mo ono po e sui ai. Ono po e whalolongo ai, mo ono po e tautala ai. There is a time for everything and a season for every activity under heaven. A time to be born and a time to die. A time to plant and a time to uproot. A time to kill and a time to heal. A time to tear down and a time to build. A time to weep and a time to laugh. A time to mourn and a time to dance. A time to scatter stones and a time to gather them. A time to embrace and a time to refrain. A time to search and a time to give up. A time to keep and a time to throw away. A time to tear and a time to mend. A time to be silent and a time to speak. A time to love and a time to hate. A time for war and a time for peace. Tama. Malue mai. O po sa ua so le matou whaalongo, whaita wina pēr ma whaalongo longo ai. Ai te tonu lava e. I ei foi le fau la ua fio e whaali mai pēr mo i matou. La matou tatalo lea. Tau to lua ina le ngā luenga o lo wā tele i le leitai au. Ai a o ina i matou e tu sai fo i mau a fionga tō lau lau. Ia mausa matou i loa ta au fi mau, whao ngā ina. Ia e fo i lawa le vi inga i lau a fio. Mā lole on sai. Mā lole mau papale. Luma tua wale i loa le mea a mana vaitu lou. Longona le whaingo fia le soifua ma le o la tiae. I le pa ia ma le mamalu le e ka le sia i me se i lava le tangata ola lava ia. Ai au mai ale. Le tau mawhai atu tu stala whai launga se. Se inga lue ina fina ngalo mo tātou loto. A tonu e iei se mana maanga e maua ai ma to manga ai. A o tātou whea ngai ai ma le lering whaingo fie.
O loo whaamatua le whaiupumomua e peona mai le tusi whaitawaso. Toi whaafongtasi a o whaitawina whamai o mea malona tausanga I me uma. Maona lava po I me uma lava I lalo le lal o le langi. There is a time for everything and a season for every activity under the heavens. Le manu lauti. Balance. O me uma o paleni. Everything in balance. Tatu masani e tatu ta'vale tu low lava. The air pressure of our tires needs to be balanced in order for the vehicle to run smooth. Mawalunga leisi fast food ai luas furuiva leisi e alu le palinga ele o ta'vale. It's about balance. The balancing of life. Wa o maena tu mta manga ile tu le ola. O fatulanga me uma. E tutupu I lea vai teimi ma lea vai tau. O lewa o fafola le tu le fala. I le teimi ma le tu wasu o omana tofa e fatau nu wai ana fufuanga mamana. O pula tu nu fu mai o fuata la vai ma le lo. O le teimi ma le me e tupu wai. Our text, Ecclesiastes 3 verse 1 says that there's a time for everything, people. Le opule everything le insert tonu tu feitau e lo yaito tonu le ma le leanga everything. And it says that in the season of every activity under the heavens, we are all part of under the heavens. It explains that life is composed with different divine appointed seasons and purposes, emphasizing the cycle that there is change in it. There is joy in it. There is sorrow in it. There is growth in it. Yeah, and there are also declines in it. But don't miss this point. Everything is orchestrated by our God. Wa umana fatulanga, matu mata manga ile tua, o loso I fua ma lo wola le lalo langi le nei. O tātou whai lalo langi le tūmawai. The verse calls for us to be patient. Le tōtala noile le matau pole on sai. And I'm going to keep on preaching it because I'm still at work at it too as well. It asks for us to be patient and for us to trust God's timing. O lisi le whawhitau li o soi fua mai pēa, ma ola mai pēa. Wale mawhai na tātou tali tonuina le teimi whatulanga le tua. But this is what this passage is about. It's for asking for us to trust in God's timing, not our timing. God's timing. And it encourages us to accept talia. Accept God's timing and the flow of things rather than trying to control it ourselves and to understand. O leo se ola whaingofia lero tātu ola nei. For me, le democracy, but it seems like we're being led by dictatorship. It's what the top says, halwa yuma. I fele ayata daur tangata. That feels like the time that we are living now. E peila ina tele na whapitu tasi le tava aima le mana tunatur tangata ma le lalolangi. But after yai o ia mawhaingata, mapupu ngao le ola, because oh boy, we shout aloud when we're encountered by difficulties and struggles of life. Atuta ia ita ue fitao le ola, for maya ona le paleni ai leo le ola. Si so se afianga lava tu ngā whare tangata. We always question, we will always question, where's God? O fea fo iolo iai le alofa ma le alofa tutuli loa le tua. If it's silly le tangata, because we already know for sure that God is a God of love. God is a God of hope. E mapu mamalo lo ai ta ue to manga o mafile muuma e mo o mafile mu le neola
I a te ia. O lo tali tonu ina lo ia te ia fo i le ta wha moe moe. E whai lava lau tala i le vai tafe le upena tau ta ua tele. Fo mai o le vai tafe na tele ai filinga o le loto sa whai. Ai fo mai po o ai lava le fia malosi. O ai lava se tau tahi. Mana tua ato toha. Fo mai ei uaina se sele atu. Why? Because people e malu e lua pe i taua. O tangata e pe o le mutia. E pe o le puao fo i po le funga o le vau fo mai e matala nei. A toi mau atu. We're like the wind currents. E pe o le savali e angi malu mai ma toi ngā alo atu. E wha penale ngā solongo le teimi maaso o le tangata o le soifua i le nei lalo langi. E pe o le tau fe suisu iai. Ma le masina fo mai e ngoto i fo ma toi oso ai. E fo mai nara tu stala le le, fai la unga. I le ngā solonga lama le fisu iai ngo natua le soifuanga masani a le tangata. As we read, e iei ona po e whanau wai, e foi ona po e umai. I ei ona po e toto ai, e foi ona po e lia inai. I ei le tangi, e iei foi le ata ata. E ei le po e le petia, e ei foi ona po e to e atia e ai, and so forth and so forth. Le manatua le whai launga, so se mea lava wa whai le tua. It's everything. So se mea lava wa whai le tua, e iei lo na matanga, e ei foi le teimi e wha mutai. E tofu le mea wa whai le tua, malona teimi tāhua. Tāhua le asu na amatai. Well, you know what? E tāhua foi le teimi e wha mutai. We come in this world, in this changing world, with the uncertainty, e le tunga mauta ue le lalolangi le nei. Ai wa whaunga le nei lalolangi. For us to grasp hold of our passage today, to accept all the goods and the bad, the highs and the lows, the uglies and the beauty, whatever it may be, it's for us to accept here and to work against it, to work for it, and to grow from it. Ia awale lumana I lelo te pena I le tua o loo whai le nei lalo langi ma to manga whaatalitali. E au mawai o e mau tangata na whai le tua I tātou na nofo mangalo nue se I ato le tātemi o na tā fo I ai lea. In other words, we're just here momentarily for something greater that lies beyond. O le tapenaina lalo soifua whaavavau le tangata. Le wha moe le nalo tā mau ai mga lue le nei lalo langi. A wafo I wa whaia le tua me uma I a ngā solo malie, ma ia file mua na fesui sui a inga I le teimi ma le aso o tatau wai. A wao le tua le sopo ai pe whelava sai. A wa uma na whaatulanga ma fuafua whaatatau I le mātungo fia lo na lava tausanga, ma le teimi e whaatau nu wai ana fuafuanga. O le manu lau tima le wha mamafa o le leo. O lo amai le tustala. Time. Tā ua ia le teimi. E le teimi amata. E fo I teimi e wha mutai. There's a beginning and there is an end. That's for sure. O umana whatulanga le tua le melea. A whai lao lea. The time that we are in right now, it's critical. E se le tāua le teimi leo lo to soifua mo o lai le nei tai au. Leo tu ava no mai le tua ta pena. It's for us to prepare. O le tāua I o le teimi. Tāua I le whaangata tau le teimi. We live in the essence of time. My church, my community, there is a divine time. E iei le teimi wa umana whaatulanga I le tua mo oe mao. Our passage for today highlights a belief in God's perfectly timed, appointed seasons in everything and all events in our lives. It suggests that life is not chaotic like some of us think it is.
But our life that we're living now, people, it's actually following a pattern. Like seasons change in nature, with times of planting and a time of harvesting, birth and death, joy and sorrow. It indicates that all these events and seasons are overseen by God. God's providential plan for you and for me. It was purposely orchestrated. O le lui tau mo oi ma o le ni taiao. Ia tātu o pongi matalia. Ia tātu talia matalitonu. Le teimi whaatulanga le tua. We need to accept and trust the divine timing of God. And understand that divine timing demands on patience and our acceptance of circumstances, as each moment, whether good or bad, it's serving for a larger purpose. O le file mu. O le file mu e mo mai. Our peace is knowing that it's God, people. It's God that controls everything. That's good enough for me, just knowing that it's God who controls the unfolding of these cycles and seasons that we are encountering over our lives. Recognize God's order and be content with those appointed times, and trust his sovereign plan for everything that happens under the heaven. Maftanga le nei taiao. Ia, whaamutai. Ai wa umana tu umata manga I le tua le ola. Ua mai a foi nā tofaina le tua le teimi. I mea tutupu e le vai tau ma le vai teimi. Na tātu o mai lava ma soifua le nei lalo langi ma le mautinoa. E iei foi teimi e mai ai ma whaamuta ai. O tātu o mōli mawina le whainga o fia o le lalo langi. Le whainga tāwa, si o mi ai tā ua le lalolangi. O le momo le anganga ma le atu popole, nei o tātou tā whawhea whaatasi atu ma le nei whaafita auli. E au maia le ngā ruenga o le whailaunga. Au maia le ngā ruenga o le tustala le nei tā au se I whaima whawhango mo I tā ua. E iei le teimi e whaangata I ia tūlanga uma. O le naunau tainga o le tūlai. A tātou whitai ai ma teimi tū ngā ia o le ola. Ma e le whasiringi a foi le tātou mata whasanga I ma ia whainga tā. Ai ao o mai. O mai a ma mautū le tātā piranga. A whai o mai o na whaatūlanga I le tua le teimi. E pēna whamai le tātou mata aupu le nei tahea. O te manatu. O se lao le leile wa mai le tua se tapena I fo I tā ua. O le sa wali leo le tala le lei. Whaamatu o tātou leo o se vaitau. Se toi o pongi mai a tā whanau. Whaamatu o leo o se vaitei mie. Se toi wha o maupopo mai le tā ainga. Whaamatu le wa mai e le tua le lao se I. Se toi mafau fau ma tia e ai le ta e kalesia mga luenga manu o au. This is a critical stage of our lives that we are in. We are pressing against time. I shared with the Sunday school. Let bygones be bygones. Let yesterday stay yesterday because that's history. O le alo malo si o le foi le tato mwhai, we can't bring it back. Value once it comes and goes, it's gone. But my charge is that we must take advantage and utilize the time given for us, like right now. Discover your purpose in life, people, kids. Say if I saw atuletala ya auto, to manao ya auto, so ifua maola, ele o mautinota yao. Live with a sense of urgency like today will be our last day. Give it your all. Don't wait for tomorrow to come, but affirm our standing when that tomorrow comes. So iale, fai me tu. Stop procrastinating. At the penaloa. Discover our purposes today. Discover your family's purpose today.
before our time is up. Yeah, we all seek that kingdom, but we can't get to that kingdom. Let today be that day where we reaffirm and to repossess, process le fa mo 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 le anga ile iluma. Solomon, he learned the hard way. He began seeking satisfaction in the world. I feel why elei malie. But again, it's not how you begin, but it's how you end the race. Before his time was called, Solomon discovered his purpose in life. For Mahia, he found and established a firm relationship with God, and he could sit in the presence of God. Regardless of the good and bad, he sat in the presence of God when his time was up. O le wo I fight to le malo le tua. Le malo lo saafi matuli mata ia le fa mo mo le tangata na fai le tua. Le au fi ai o le tua le teu te wala. O le na tai mua ai lo na lo pelo Yesu le kiriso. O le na fai le sa tau fai longa lo na lo fa mauni mo o e mau. Au le tu manu malo ma le tu mai le tunga mau. O le pine fa mau le a. Au wale malo e fa vavau. We are living on God's borrowed time. We are living on God's borrowed time. Make the most of it before our time is up. Lua se lau tolu sifu o le viinga I le tua.
e uma. O le soifua tau mawhai ia te oe. Stasi leo ala le tua o le whaitaulanga. O le moonga o le anganga le tua ni iau ngā. Ia ma ia maalia I lau sila sila le whainga taulanga lau whanau. Whaaftai o wao lau whione mwai fuai. A o le fuai le nā le tua lo turuturi loa. Ma tau mawhai atu ai le nei taulanga. Alo whangia le tua le taulanga o sa sao ma saunia. Whaapa ia. Ai au mai alo manuia malo wanga le lei. Fua ai atu maanga le lei mo I lato o saunia. Ono Yesu wa latu ai la mātou whainga taulanga. Amene. Talo fole so faman malo Yesu Kristo ia le kalesia so lo sunga toina faltua ma malo lo mo faltua pa ia la fainga luenga yonga tia kontoina mo faltua malo le kalesia ia lo fonu te mama tina la vialo mo fanau na talo foi fa fonga Samoa I lunga peulea tupu mai te mali ia la failaunga te mama tina ia lau te lenga Samoa mai ele mtanga se o le ngataanga wa talofa se le matango fio le famomoe le ne aso sa no te ma procrastinate ya manatue masanina ta uai fanau faianga e se le fia un tau teimi e le wha lua ina le launga. A le whiau tā ua whangu nai tātou mawhtanga. Manatu lea e, o isi anga tautai. Pe aona waile lua manu. Teimi. Mamai e whieli. Aona alo e tuli. Ne I mā ngoto le ngafo. Fia sei I amua le taeao. Na ola na ele faiva. Ia, sauma le loto fifia. Awa whamnianga ia le tua. Ao fulana e faiva tautai. Le I pe te pi amma e mawala uia. Ai le I whafo le papao. Ane whi au tā ua le aso le nei. Ia wane soifua ona. Le teimi wa mai le tua mo e maa. Na fsili fo lea no lama loto le ola ngā lulue ngā luenga e me se tātou taita tā whatino le taimi wa mai le tua mo e ma whaftai le sunga le toina ma le whiau tā ua moli mai lana wauna o whonga ina le whiau pa ia mai le tua ia wai tā ua ma le wholanga whai ui le nei tau sanga e ia le anga leo le tua lo maua pele soifua mleola. Ia le kalesia mese Samoa. Ia e moli pele ngang whaafitai le tua. Teimi wa mai mo e ma. Ia wane nei soifanga le whaingo fie. Pele osi whamtalanga whai masue le nu. Ia mese Samoa le whaafonga le nei aso. Whaafitai le sunga le toina. Ia la wala usunga ma. Whe au mamoli o le tala le nei aso. Fiau pa ia, fiau mamana, mai ane fionga pa ia. Ia ta oso e pēr whainga malanga e tena fau e mese Samoa. Pa malo whaafitai, le sunga toina susue, malo ta pena. Le whaingo fia le ngā nuenga. A le ua tino le taimi o le tua. Ia uwe e lau sunga, fiau mamoli o le nei aso, wha malo whaafitai whai le whaiva. Le ua i manur wha moi o le nei tae au. Mātou tala, ia maua pēr le loa ta ua. Maua pele mau tele, wa lo tele nail fe au moli o le tua, ia awa Samoa mo na tangata fa malo fa tai. Tai e tena fau fa malos, ia le whaingo fie foi le nei vai tau, ia langa leo le tua. Le foi o tātou, toi mafuta ma le fionga te akone a maluia,
ia masona tufino keletina sa tau vala se vai teimu sola ia leo toi taliu mai tina matua ma tama matua ia me se niso tatou ainga sa tatou vala vi ia lenga leo le tua manuia toi nga le nei asu a se forfolanga a mai ale sauning ia le oi fafole skulimia te a kono lo ia I foi malsau ka ko lengi se lengi o mo la songei sua ki fafu la sao mai lo se lengi ia wan fa mo ki a kongo wa maka la songei ia la songei o su elengo o asi sa asur flasa ia le ufa pala o ice cream o asi wa Samoa askulimi ia sua ko kalisa o askulimi be mai al fa mo ngia so mo ngia so toina ngia Samoa mali kalisia fafkai Taile, ni foi vaenga o tatu tapoinga o atu leo ta marinu ia ua foile ngai o le alofa o le atua le litai o matongo fie o whatonu ina sauninga pa ia tula iato no le tatou lafolafonga foi mo le nei aso lo ngā solo mai pera ngā le leia o tatu e kalesia mo le tausinga o ngā luenga se a kono e filoi tu mua mo luia lua se lau tāla, Princess, tau whaalangi se lau tāla, Fia Vai Sherman se lau tāla, Tiana Tuyala, Vau se furu tāla, Elisabetta Lavatai, Fitu se furu tāla, whaafitai tele mole, tau singa ngā ruenga o ngā solo mai pēla ngā leo tātu ka le sia mo lau whainga le nei aso e lima se lau, lima se furu tāla whaafitai. Tātou taulanga. Te whono po tima mai. Iwa se furu tāla la whonga taulanga mo le aso nei. Taulanga lau leo le aso nafi valu se furu lima tāla. La whainga taulanga se lau fitu se furu lima tāla whaafitai. Ia. Le ua o mai foile, le alofa le. Ia kono e kelek singa tango, se lau tā la whaftai. Ono se lau lima sefuru tātou, la fonga le alofa mo nei tā au whaftai. Tātou sene. O le tomatoina Ailao Tofaeono lua se lau tā la. Toni na utala se lau tāla. Ma psua sa uvao e whaas fu tāla, re tei whono po tima mai se lau tōrus fu tāla, one tau talatu tōrus fu tāla, tau tainongo leo, luas fu lima tāla, tui auto lua vasa e whaas fu tāla. Tio li iso sue se lau tāla, mo moniua tongiola e luas fu tāla. A inga whai mea soo, Tofaeono limas fu tāla, filoi tumbua maluia e whaas fu tāla. Kele singa tango, luas fu tāla, Jerome Salefua, luas fu lima tāla. Tini manu, luas fu tāla, Pete Solia, tōrus fu tāla, Taio Amua Tofaeono, luas fu tāla. Tinanga Ruenga, Doris Tofaeono, limas fu tāla, Whalelalofa Fuimaono, luas fu tāla. Lilio Vanu, lua vasa lima tāla, Malani lua vasa lima tāla, Maratua le li lua vasa lima tāla. Sabrina Pulumat whanau tōrus futala, Whatupunuu, Malepeai Tofaeono, limas futala, Whaftai, Ailao Junior Tofaeono, luas futala, Victoria Tofaeono, luas futala, Jasmine Folalos futala, Anderson Leia Fa, se futala, Janela Siaopo, PPU, se futala, Naomi Fanga, luas futala, Lupe Fanga, lima tala, Rita Manuma, luas futala, Loretta Slade, fast futala. Larry Matiana Tuyala, fast futala. Okay. Mesin Manu, se futala. Elisabetta Lavatai, Jonas futala, faftai. Tato sene, le aso le nei. Tasi da fe toru se lau, fitu se futala, tato sene. Te fasa atule. Le alofare,
tia kono ia Galaxina, se lau tōru sfutala mo le ne yaso, bo ela wha inga ono se lau valu sfulu. Whaftai, ia o le ngangare, lau whaftai ma le whamalo, li mafoai, e uina. E fui vai tau le whenga i maonga whanau, ia lo vai lavale. Mene mrusia le tō wanga le lei, whaftai tele, au le ngangare, lau whamutumwatu meo, tō e sea uare, tō li mafoai whaftai tele. Whamanuia le atua, ia o le nai forfolanga, na o sina afa i tū lālawe mana o mia e tātou official. Official pinko tālo atu le official pinko ma le tātou atina e mo se lau o le kalesia. Sina fontanga pupua na sfina 2 minute whamone mole o i komito le pinko lo ia. Na o sina 2 minute lawa si tau whamautu ai ngā ruenga tātou atina e mole angai atu te whaiunga tau sanga. O le whaitofinga le tātou au whengaluenga, au pūlenga mo nei vai aso, ia la stona i nei, ala watu nisi o tātou i kale sio e avanoa, ia o mai tātou ngā au osina, tau mawhtanga mā, ia ua foile, tau au fia au whengaluenga i lea tai au whamole mole, o i lawa avanoa. Ia wha ngā solo atoi mafuafuanga lea o ngā sa, ia sau stemi wha mautu atu o tātou tamā, ia male ofisa, o kalama lea o ngā sa mole, vai aso nei. Ia, nā o whala uilo atu le askulimia le ti akono, leo na tātou atu e, sample askulimia ti akono. Ia, awa se vai mālu o le ne yaso, ia so atu ngā mnanga vai, pa mālos, tātou atu i ngā luenga whai o tausanga, ia i ao le alofa o le atua e uri masao i fufuanga o nei tausanga, ia na fufuanga, na unia tele le atua, tātou nuu mo nei vai aso i wheau ma fufuanga. Ia mai se nisi o tō sea i eranga leo le tua, whamanuia i tātou mātua whale nganga, ia ma le tātou e kalesia, ma lolo atu whaftai. Salo le ai. Sa fsilingia le sunga ya asi po o a conditions o le ensure le kalesia. O ia afia ma malu pui le soifua le. I le ensure le tutongi tātou on a monthly basis. Ia, a tono lisi le vaenga lo fionga le te fono, o le amatu atu e tali le whaaloalo. E a mai ala le ensure le kalesia e wha malu, e matu i le la tofo la eskulimi le la whai. Na ia whaina i le soifua ma le olo le tangata. Yesterday, it was just a day of football for me yesterday. No whaonga ale tele o le temi ana na fie. E tau muli e le meo lo iei whanau le kalesia. O lisi le manga luenga tele lo whaia. E mātatalo whepuna wai e tuturi loa i latou. Ina ia malu pui matau sia le tua. Yeah, I would like the W's, but e le malota tu I te miuma. Ai a saunga le mu le tamititi. Ia, peo lau W le nā inu mo le tua. Mitumitanga le loto, ina mai tau watu lea lo ta alo I whanau, ma lo whaeaea. Ia manuia peo ma saunga le mu. We have Arizona State, we have University of West Georgia. Ia ono vai fo ila watali ile o nuu lai lo lai ta alo fo ile JC lai lo. Ia le o Camino. Ta alo fo ia kawi I lunga le city I lunga. Ia malistama le I le Southern Utah University. You know, o whamanuang, those are gifts and blessings. Ele au maua. Ia ta inane fo I latou ia lelo ia ila onga maulunga. Ma latou ia la loifo lelo o anga ilunga. Ia o manuianga, o whamanuanga le mai au maua. O lautala le whai atu le ngā o le football. We also have volleyball players too. Ia le alo le. O te te whono. Le tene le o mona ma le tele o tau ia. O lautatalo. Ia, e le tau fia o tau mga ruenga te tau ia. A wale lo manai ma le wha mo le whanau. Ia, o le mātatalo whai pēr len talo sia fo I lau leo ale nafi. Ia tau si tu mau le tua malai po o whiolo o ta alo ai ma iei whanau le kalesia. Au le mā whaataro sanga whamanmole. A iei se te mia wanoa. A whi mai. Pa wale. A whi mai o lewa.
wa mata le ngaluenga. Ia o lua nei vai aso mai tawina e to ngau lava. O le atu pole le I ho le aso whanau le mali e lo o tau silsila. Ai le mawhaina whaisa ngaluenga pe le amaia whanau. A wanoa whanau ia amai. A wale latu malosi le tupunga mai titonu le tua. O le mafuanga le malolosi ai fafoio. O le tatalo o e tatalo I tātou tatalo le kalesia. Ia wale wha moe lea. O le asoma le ngaluenga. Ia vai tau atu le wa fiololo mai ia. O tau ia a inga mo le nei masina o le aso o mamua ta Island Sunday. Island Wear, Family Sunday. Ia, o te langona foi le fia mo mia foi o tau le teimi. I le wha maupopo. O le oa mai wha silanga le laulau fono, e ala mai le whailau tusi. Fia moa foi isla tau se teimi. E mafuta ima le komiti a tinae. Ia e misa I foi le taalonga le pinko, ma le mamalu le laulau. Ona iei leo se manatu ia tau. Sa mana ia le ngaluenga na tātou whaia nei le tae au le aonga sa o le amalo lo tātou. Let's go first inside the hall. Let's go support our deacons. Let's go eat the ice cream. Yeah, then we go home. Kei o le wha moe le na tātou. Ai a mai a ia tu uawa noa tu mo a inga lau sunga le. Whaifi au mano lo, wha pēr fōi ma le mamalu o tau a inga le naua le lomi atu o tau swafa ma ingoa. Ia, lewa, whaamatu watu le nei aso mo o tau. Paera mātua silsilane le aso lua, e toi whaawau ele ngā luenga le whanau le aso lua ma le aso lulu. Ia, e whaafutai fo ele au tatalo le tātua ana pongi le o whaia le tūla o le iwa lima sifulu le afiafi o le aso lua. Ia, na wato ele lomi atu le su mai te imalo na password. E tātua mafuta matatala whaatasi ai le tātua ana pongi lo na amatanga. Whaafutai tele le whaitaulanga. Le ngata o le taulanga tele lo la lafo mai pea, tātou sene a wale fale lema I whele, ia e lea lava lo o a whea lo o tau mamanu, I le mawai vai o manofu nofo I le ngaluenga. O nei taulanga uma, la fonga uma, ma tatalo I le tua I le nea ailo o tau soifua whaitauranga, a ia tō mailo na manuia, ia tali whaitau I lo o tau wanga le lei mai. Manuia le nei vai aso I le taape atu, tātou si imai I le tua, Wani talanga vai lo whenga iai, I le wha o tolia I maota wha pitoa po I tua I o mātou tātou ainga me whale. E o iai le alofa la vea I o le tua. Wha nau manuia o tō wa o onga. Iai meise le lau tele, maua pele manosi, a wale tau singa o whale ma ainga. Wha aftai lau whai pese, ma lo ngā lulue le nei tai au, ti akono, ma lo whai o le whaiva. O le tua lo iai lo o tō manuia, I anga le lei matali whaitau atu e tusa malona whinangalo, ma upo le taiao I lona lava teimi. O le atatu whaiu I le tatalo. Tama, wa tele upo I manu pe na mau e le mori mau le ti akono I la nasi singa. Ai mato le sau whai ai le anganga o le whaafutai ma le fiafia. E mato ngā le lue puna wai ma whina whinau pea mo lau ngā nuenga. A wawe tu ina mai lo mātou whaatau waa ma whaatua tuaina I mātou a walo na whaatinonga. O lewa mai anisi whaiva whaare sapati ia a o loma mai nisi e whaawawina le ngā ruenga. A mātou tu ua lau whale le mātou tatalo I le whasanga iai mātou ma lava singo le nei vai asu sā mātou ma oe te mā. Au noa ma lau o fio e le eise le lei ma sona saunga le mū. O le upu o le taiao. Wha o ngā tatau la mātou teimi. Toi tō mānatu le tū e le teimi wa umana tofa, au e tau a auina I lo mātou vai vai, ia wha o ngā ma le tatau. Ta pena lo mātou whai ngā malanga, a wā mātou le mai loa le aso malona I tū la, ia e wha muta I o mātou teimi. Ai o le a mātou ho. Ia tū maumai I mātou malau whana umai le laurangi, le manuia ma le file mua o ele tua le mātou te mā. Le rofo Iesu ke viso le mātou whaola a o lo walo pele, le maftanga le motusia ma lo lava nganga pa ia, nei se i o i le whaavavau lava, amene.